Hnub no yog hnub thib 29 lub 5 hlis 2022 na. Tuaj saib twm, saib twm, saib twm, tuaj txog puag saum roob. Puag tim no yog nram liaj. Txoj kev no yog puag nram, mus qhov no yog puag nram, puag pais qhov no puag lub Aub Taib thiab. Peb cov liaj nyob hauv no na, peb lub tshav twm lub no. Toj roob pem zoo nkauj kawg. Hnub no me ntsis pos huab lawm. Qhov no roob puag thav na. Puag thav puag sim no. Lub puag sab tid yog puag nram roob Pha La Vej. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg kiag rau cov phooj ywg na. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg. Peb los ntawm no no, peb tuaj saib twm lawm, hnub no peb lub tshav twm lawm. Hnub no me ntsis pos huab, txhob pos huab mas zoo nkauj na. No mas tshuav ib zaj raj, nqa raj tuaj tshuav ib zaj raj tag mas mam nqis mas. Koj siab tiag tiag, yawg kwv ntxawg no. Koj siab kawg kiag li. Pab txiav ib tiag ib tiag ib tiag mus xwb mas. Hauv koj lawm pais tuaj liau koj nqa riam tes txiav ib tiag ib tiag thiab. Nrad, toj roob pem. Zoo nkauj tiag tiag. Thaum ib txoj kev qub ces, cas thaij tsis, pem puag nram Pha La Vej, nram Pha La Vej puag sab no ne. Toj roob pem zoo nkauj kawg nkaus li. Tiag tiag mas nyob saum no hais yog kwv txhiaj tas tab sis mas tsis laib kwv txhiaj lwm yam, yog laib kwv txhiaj plees xwb ces kav liam. Yog no me ntsis, no me ntsis uas pos huab na, txhob pos huab mas, zoo nkauj, zoo nkauj kiag, pos huab zog xwb na. Niam, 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 cas niag toom nploog ces yuav rau lawv kho hnoov, niam yuav tab yus yeej os. Yus, yus vais nyom ntxhais toom nploog ces yuav toom nploog ne. Zoo nkauj kawg kiag, thaum muab xav, xav tias zoo nkauj tshaj plaws, toj roob hauv pes ntsib si ntuj laim txias xwb, txias zias xwb nyob tsis tau saum roob, txias roob lawm. Cov tuaj, kab tuaj, tuaj txias zias xwb, qhov no yog puag tim nram liaj na. Puag nram Pha La Vej hnub no pos huab heev na, tau thaij lawv tsis tshua zoo na. Ntawm zos txhob cov na. Sab no peb au taib lawm. Cov kwj ha no, cov kwj ha tsawb no nas txheeb coob kawg kwv tij, leej twg muaj phom thiab, leej twg muaj phom thiab li ntawd no npaj siab tau lawm. Nas ncuav thiab nas txheeb na, tej coob kawg na. Coob kawg thiab, muaj nas muaj noog kawg na. Tuaj saib tus no tas ces nqis rov qab lawm. Niam tas no mus niam leej ntxhais, txiv tub yuav rau lawv sib xyuas neeg tuaj. Txog niam leej ntxhais rab teb mus tuaj roob ntug no, niam leej ntxhais txiv leej tub tuaj txog niam leej ntxhais rab teb tuaj roob ntug deb deb no los twb tsis pom tab tus tsis num. Tus dab tsi yuav pom tag niag ntse num, ntau lawm ntse niag es yuav laim txug txiag tes qab pag des. Ntsiag txiv leej tub ntug tawg sib xyuas yeej tuaj pom niam leej ntxhais li ntawd kom koj ces niam zoo tag txiv leej tub li kuv no 48 mus nplooj siab mog. Yam niam tas no mus niam leej ntxhais, txiv leej tub yuav rau lawv sib xyuas yeej tuaj txog niam leej ntxhais rab teb mus tuaj roob ntug deb deb no yuav mus niam leej ntxhais, niam tuaj pom tag tus tsis num tus dab tsi. Niam yuav pom tag niag ntse num ntau ntse niag yuav laim txug txiag tes qab pag des dawb yuav mus niam leej ntxhais txiv leej tub yuav xyuas neeg tuaj txog niam leej ntxhais rab teb mus tuaj roob ntug no es yuav pom niam leej ntxhais li ntawd kom koj es zoo tag txiv leej tub 48 mus nplooj plawg ces cham chim lub lam zoo lam xeeb mus tuaj tsis xaus xis es yuav xaus xus xis rau lub me ntsis ciab niam leej ntxhais tiam no tsis tau kho ces txiv leej tub li kuv no yuav tes laus rau lub me ntsis tshuam iab los no kom tsis muaj lawv txoj sia nyob mog. Txawm hais tsis zoo los ho zam lub txim pub thiab, nqis saib twm ces nqis saum roob los mus xwb ces txog siav ces ho tsis tshua zoo los tsis zam lub txim pub thiab. Peb ua li no xwb na, muaj dab tsi peb rov qab thaij dua. Qhov no yog qhov thaij uas xa rau cov uas neeg ntseeg ib yam saib na, thaij me no xa rau cov ntseeg saib na. Qhav tshaj plaws. Tag kis kav tsij nrov rhuav ntawm qhov tas ces ni, tag kis peb mus txog ntawm qhov ces kuv mus cuab ntxiab ntawm cov nas thiab tsawb ntawm qhov xwb mas. Xuab txawj txawj ntag. Coob kawg thiab na, li no na, sib ntsib rau na. Cov phooj ywg na, tuaj lwm npaj tuaj peb mus na, tag lub 5 hlis no ces tag na. Txog tuaj tias tag li no tos lwm xyoo xwb na.